Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ June ha pa 22 shiˉ peuˬ nyiˇ nyi g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Peuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 2 te leh 4 hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ te chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, kanˉ te hkeuꞈ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hkanˍ maˇ g'aˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ maˇ heˆ ve kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to tcuh yaˇ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ lawˇ nyi leh, yawˇ hui heˍ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ g'a shiˍ ve yoˬ. Nawˬ yeunˇ hkanˍ puiˉ leh, ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ pa taw tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htaꞈ htawˇ, nawˬ nyi ma maˇ luˬ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ nawˬ htaꞈ venˇbaˆ taˍ tuˬ teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ htaˇ nawˬ haꞈ puiˉ ve htawˇ, chi beuꞈ maˇ k'awꞈ haꞈ. Haꞈ uˉ ma htaꞈ taˇ leuˉ. Chaw teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ taˍ haꞈ ve chaw cawˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Oˇ ve htaꞈ haꞈ uˉ ma tehꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve. Awˉ lawˉ peuˇ taˍ haꞈ ve haꞈ uˉ ma htaꞈ g'a daꞈ leh yehˬ k'a hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, tcuhˉ tcuhˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, liꞈ hkawˇ bvuhˬ paˍ liꞈ hkawˇ k'a paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, haꞈ uˉ ma htaꞈ a shaꞈ mawˇ leh suh la paˇ neˇ hk'a gaˬ kaꞈ maˇ leuˉ tehꞈ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ jaw ve. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve awˉ lawˉ peuˇ haꞈ ve htaꞈ taˇ leuˉ, maˇ heˆ k'o haꞈ uˉ ma htaꞈ taˇ leuˉ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ chi ve a shu htaꞈ yaw piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve le k'o, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ yaw piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh awˬ k'ai taˍ ve Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 2 te leh 4 awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve. Chi htaꞈ pa taw, awˬ lawn awˇ maˬ pehˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ chaw Eˇfeˇsuꞈ venˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve venˇ hpehꞈ ve le. Eˇfeˇsuꞈ venˇ k'oˆ ve chi ve lehˬ, Yoˇhanˬ ve awˬ co-e htaˇ ngaˬ hui Aˍshaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve huiˉ sha hpawˇ deh kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve venˇ teˇ venˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Shu htaꞈ peu daꞈ ve teˇ maˬ chaw Roˉmaꞈ jawˇmawˇ uˉ peunˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, yawˇ venˇ yawˇ htaꞈ hk'a biˇ biˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ uˉ peunˍ ve venˇ teˇ maˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Eˇfeˇsuꞈ venˇ chi awˬ hk'aw lo Aˍteˍmiˆ neˇ g'uiˬsha ma, Daˍyaˍnaˍ g'uiˬsha ma htaꞈ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hkuiˉ puiˍ bon tcuhˆ peuˬ lonˉ kaꞈ hpehꞈ leh, bon yehˬ lonˉ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Daˍyaˍnaˍ g'uiˬsha ma k'oˆ ve chi ve kaꞈ daꞈ jaˇ ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ. Tehꞈ nehˉ nehˉ lehˬ te naˆ tawˉ naˆ hkeuꞈ te leh hk'a leh, te tuˬ te leh maˇ cuˉ deˇ deˇ ve awˬ hoꞈ ha cawˬ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve hk'e le. Yawˇ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma laiˉ g'aˇ yawˇ ve kanˉ htaꞈ te leh daꞈ kehˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve, yaꞈ nyi ve tawˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, meh maˍ laˉ te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve. Yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, bon yehˬ lo laˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui ve awˬ to chiˇ aꞈ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve Daˍyaˍnaˍ g'uiˬsha ma awˬ pon uiˍ jaˇ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ tehꞈ k'oˆ ve hkanˍ yuˬ ve. Chi pa taw, haˉ chawˇ haˉ paˆ peh jaˇ ve venˇ teˇ venˇ kaꞈ hpehꞈ ve hk'e le. Shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, yawˇ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo shehˉ htaꞈ yehˇ ve hk'e le kaꞈ ve mawˇ, chi ve pfuhˇ a k'o kaꞈ ve, oˇ ve pfuhˇ a k'o kaꞈ ve k'oˆ ve mawˇ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ te hawˇ ve pa taw, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ kaꞈ laˬ leh oˇ ve htaꞈ ca vuiˬ la, ca vuiˬ yehˇ la ve venˇ teˇ venˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw kaꞈ hkawꞈ hkawꞈ juˆ juˆ, chaw ceuˬ kaꞈ hkawꞈ hkawꞈ juˆ juˆ, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ kaꞈ hkawꞈ hkawꞈ juˆ juˆ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ hkawꞈ hkawꞈ juˆ juˆ, peuˬ li peuˬ taˆ ve venˇ teˇ venˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw leh Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Eˇfeˇsuꞈ venˇ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve venˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Eˇfeˇsuꞈ venˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ la ve yoˬ. Chi hk'e taw taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ peuˬ peuˬ taˆ taˆ hpehꞈ leh, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ paw sha jaˇ ve venˇ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ca k'awꞈ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ hkawˇ k'o, စိန်ခေါ်မှု challenge kuˬ hkehˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ htaꞈ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ ca g'aweh heuˆ la ve, ca beˬ la ve, ca lawˇ la ve hk'a biˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ sheh Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, nawˬ te chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ, nawˬ te chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, kanˉ te hkeuꞈ jaˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hkanˍ maˇ g'a ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ maˇ heˆ ve kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ tcuh yaˇ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui lawˇ nyi leh yawˇ hui heˍ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ g'a shiˍ ve yoˬ. Nawˬ yeunˇ hkanˍ puiˉ ve leh ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ pa taw tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htawˇ, nyi ma nuˇ nehˬ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ ceˇ. K'oˆ gaˇ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, Eˇfeˇsuꞈ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ hpehꞈ ve yoˬ. Kanˉ kaꞈ hkeuꞈ ve, yeunˇ kaꞈ yeunˇ hkanˍ puiˉ ve, maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve, maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ lawˇ nyi leh fuiˍ ve pehˬ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ kaꞈ, hk'a dehꞈ dehꞈ hkanˍ chehˇ ve awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, co kaˬ lo hpeuꞈ maˍ liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, Eˇfeˇsuꞈ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nawˬ htaꞈ venˇbaˆ taˍ tuˬ teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn htaˇ nawˬ haꞈ puiˉ ve htawˇ chi beuꞈ maˇ k'awꞈ haꞈ. Awˬ na lo daꞈ ve awˬ ceuˬ chiˉ maˇ maˆ cawˬ a kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ k'oˆ a laˇ k'o, neˇ maˇ laˇ awˬ liꞈ bvuhꞈ ve chi, yaꞈ hk'aˇ k'oˆ a laˇ k'o, g'uˇ suhˍ hpawˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chaw, maˇ heˆ-oˬ, maˇ yehˇ caˇ g'aˇ-oˬ, awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ taˍ tuˬ teˇ ceuˬ cawˬ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma ve venˇbaˆ le? Awˬ lawn htaˇ nawˬ haꞈ puiˉ ve htawˇ chi beuꞈ maˇ haꞈ. Awˬ lawn htaˇ haꞈ ve htaꞈ nawˬ leuˇ-oˬ ve, haꞈ uˉ ma htaꞈ nawˬ leuˇ-oˬ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le? Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve laˇ k'oˆ k'o, maˇ k'awꞈ heˆ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ, ka naˉ ehˉ 2 maˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e le le ve ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve awˬ lawn cawˬ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ, ka naˉ ehˉ 2 maˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ a shaꞈ i chehˇ sheˍ htaˇ, nawˬ hui hk'aˬ ma ka tiꞈ yeˬ puiˉ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui taˍ heuˆ daꞈ htaˇ, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ dawˇ nawˇ chehˇ ve yoˬ. Co kaˬ lo k'oˆ taˍ ve, taˍ heuˆ daꞈ htaˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ hk'aˬ ma haꞈ ve htaꞈ ngaˬ dawˇ nawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi, awˬ lawˉ peu haꞈ ve, maˇ heˆ k'o taˍ heuˆ daꞈ gehˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chaw, haꞈ daꞈ puiˉ jaˇ, yeunˇ hkanˍ puiˉ jaˇ, nyi sha jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Mawˬ la k'o, pehˇ e lawˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Heuˆ daꞈ peuˬ ve chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi maˇ awˬ ve chaw, honeymoon tehꞈ k'oˆ ve, pehˇ g'uiˬ hk'e mehˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh guiˇ toˇ ve pyawˬ toˇ ve htaꞈ te ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ mawˬ la ve teˇ yanˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la ve le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi mehˉ k'ai ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ k'o ka tiꞈ yeˬ ve yoˬ. Nyi ma pfuhˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ a ciˉ kaꞈ maˇ mawˬ k'o maˇ chehˇ g'a maˇ tanˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi pehˆ k'ai ve yoˬ. Yawˇ k'ai ve yoˬ. Haꞈ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ haꞈ ve pehˆ k'ai ve hk'e le. Choˬ kaˬ lo Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ nawˬ awˉ lawˉ htaˇ haꞈ ve maˇ k'awꞈ haꞈ k'oˆ ve chi, haꞈ ve nyi ma htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu htaˇ yawˇ te taˉ ve, Hkriꞈ yaˇ chaw chaw haꞈ daꞈ ve, ga daꞈ ve nyi, awˬ chawˇ mui daꞈ ve, yeunˇ hkanˍ ve, huˉ yeˬ ve chi teˇ hpaˍ chi maw laˇ leh pehˆ k'ai ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw pehˆ k'ai ve le. Maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ laˬ leh maˍ laˇ sheˆ laˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw awˉ lawˉ peu haꞈ ve aˬ maˇ k'awꞈ haꞈ-o k'oˆ ve chi, awˉ lawˉ peu htaˇ nawˬ nyi ma tu ve, awˉ lawˉ peu htaˇ nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'e, nawˬ awˬ hk'aw lo pehˆ k'ai ve, gawˬ k'ai ve, chi hk'e hpehꞈ puiˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Aꞈ kehˉ leuˉ leh bon lawˬ shiˉ lawˬ, bon kanˉ shiˉ kanˉ, bon moˍ shiˉ moˍ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ moˍ leh pehˬ ha laˇ gaˬ k'o lehˬ, vuiˇ daꞈ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ naꞈ htaˇ k'o lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ teˇ geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ laˬ leh maˍ laˇ sheˆ laˇ ve pa taw, saˍ laꞈ oˇ ve teˇ hpaˍ hkawˇ htaꞈ na leh, oˇ ve teˇ hpaˍ hk'aˇ suh k'awꞈ g'aꞈ k'ai ve naˇ, yawˇ hk'aw yawˇ teˇ moˍ k'awꞈ hpehꞈ k'ai-a k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ hk'aw ceh tiˉ chehˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ awˬ viˉ awˬ nyi k'aw taˍ ve kaꞈ, hpaˆ daꞈ leh vuiˇ daꞈ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Bon k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi g'a hpaˆ daꞈ leh g'a vuiˇ daꞈ laˇ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi hk'a k'awehꞈ kaꞈ vuiˇ daꞈ jaˇ ve law. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, venˇbaˆ taˍ tuˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu htaˇ nawˬ hk'aˬ hk'e te taˍ ve le. Awˉ lawˉ peu htaˇ nawˬ hk'aˬ hk'e te heuˆ-a ve le. Awˉ lawˉ peu htaˇ nawˬ naꞈ uˉ hk'aˬ hk'e te tanˬ te-a ve le. Awˉ lawˉ peu htaˇ haꞈ ve htaꞈ maˇ leuˇ tuˬ loˍ ve hk'e le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ haꞈ yuˬ leh ka tiꞈ te htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ. Ngaˬ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, nawˬ iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ htaˇ, hkanˍ yuˬ taˍ ve htaꞈ nawˬ leuˉ k'ai k'o lehˬ, nawˬ kaꞈ awˉ lawˉ peu haꞈ ve htaꞈ haꞈ uˉ ma htaꞈ leuˉ k'ai ve chaw hk'e hpehꞈ ve pa taw, oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ awˉ lawˉ peu haꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ g'a tuˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ te tuˬ le. Awˉ lawˉ peu htaˇ haꞈ ve haꞈ uˉ ma htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ haꞈ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ te g'awˬ yuˬ tuˬ ve le. Vuiˇ daꞈ k'ai-oˬ ve, hpaˆ daꞈ k'ai-oˬ ve, yaˇ daꞈ k'ai-oˬ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ neˇ la tuˬ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le k'oˆ k'o, g'a dawˇ nawˇ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ lehˬ, awˬ pa ve haꞈ pehnˇ ve leh awˬ pa ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˉ lawˉ htaˇ haꞈ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ yuˬ law k'o, g'a dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ. Venˇbaˆ g'a dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ lehˬ, Oˇ, ngaˬ te ve yaꞈ jaˇ-oˬ law. Ngaˬ ngaˬ pa geh k'awꞈ k'oꞈ-e leh k'awꞈ lawˬ hkawˉ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˉ lawˉ peu haꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon g'a dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ. Shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ ngaˬ hui htoꞈ ma k'awꞈ te tuˬ le. K'awꞈ dawˇ nawˇ ve, k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve te peuˬ aˉ k'o, a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo nawˬ g'a k'awꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ kuiˬ htaꞈ dawˇ mawˬ leh nyi ma luˬ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve ceh maˇ heˆ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ shiˍ nawꞈ la ve a shaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve k'o, chaw teˇ g'aˇ yaˇ fiˍ dawˬ ve, yaˇ maˇ shiˍ caˇ ve, chi pa taw yawˇ te ve maˇ cawˇ law dawˇ leh yawˇ yaˇ fiˍ yaˇ maˇ ca tawˍ-e leh nyi ma awˬ suhˉ hpehꞈ la chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ maˇ caˇ maˇ dawˬ-e ve chi awˬ hk'aˇ piˍ k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ maˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ hk'e leˇ ve yaˇ fiˍ caˇ ve, yaˇ maˇ dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ k'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ k'awꞈ teh leh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'awꞈ teh leh, awˬ chawˇ k'awꞈ te piˇ leh, k'awꞈ ga piˇ leh, shu ve a shaꞈ htaꞈ k'awꞈ ponˬ piˇ ve teˇ maˬ chaw, a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˉ lawˉ peu haꞈ ve htaꞈ k'awꞈ g'a tuˬ te ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Awˬ leuˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ coˇ caˇ k'ai tuˬ loˍ ve law. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu haꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a leuˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui haꞈ taˍ ve a shaꞈ teꞈ ve, maˇ heˆ k'o Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve chi kaꞈ awˬ bon cawˬ ve, awˬ shiˍ nawꞈ la ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'ai tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e te k'ai g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon nyi ma pfuhˇ ve, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ ve, maˇ cawˇ ve yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'o tawˍ daꞈ ve, cawˇ ve yonˍ hk'aˇ htaꞈ vawˆ ciˇ leh a shaꞈ teꞈ ve, mehˉ k'ai ve co ha maˇ maˇ g'a tuˬ awˬ pon, uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh kanˉ g'a hteꞈ te ve, chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ cawˬ la htaˇ hehꞈ, haꞈ uˉ ma htaꞈ dawˇ nawˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. A shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la g'a ve yoˬ tehꞈ, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ haˉ maˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo g'aꞈ g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ pon leh a shaꞈ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ te taˍ ve htaꞈ leuˇ k'ai leh, awˬ hkuiˉ puiˍ haꞈ taˍ ve htaꞈ leuˇ k'ai puiˉ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ ve pa taw, oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ, awˉ lawˉ peu htaˇ nawˬ haꞈ puiˉ ve maˇ haꞈ puiˉ-oˬ, k'awꞈ haꞈ tuˬ k'oˆ ve hk'e, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve htaꞈ cawˇ daꞈ tuˬ ceh ve ceh tiˉ maˇ heˆ, leuˉ leh uiˍ la mvuh la tuˬ k'awꞈ te tuˬ loˍ ve htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ yuˬ ve pa taw kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ na leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma te tuˬ dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ le le htaꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ leh ngaˬ hui g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ cawˇ ve chaw htaꞈ mawˬ k'o ha k'aˉ piˇ g'a tuˬ, ga piˇ cawˇ ve chaw htaꞈ mawˬ k'o ga piˇ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ k'awꞈ gu laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw naˬ gu chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve naˬ ve gawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw gu na-e laˇ tuˬ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ sha gaˇ sha la leh, meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve chaw teˇ hpaˍ caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ, ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ htaꞈ te puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Nyi ma luˬ chehˇ ve, nyi ma shoꞈ shaꞈ chehˇ ve, nyi ma hk'aw peuˬ taˆ chehˇ ve, dawˇ maˇ tawˆ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. A poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon piˇ laˇ-oˆ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ leh yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha naꞈ laˇ leh, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kanˉ te ve leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve henˇ ve jawˬ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh daꞈ la ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te heuˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˉ taˍ ve awˬ hk'aw ceh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.